ada proyek membangun rumah, kita harus menyusun bagian dari ekskavator gravel. Nah, ini dari depannya dulu, penjapitnya ya, itu penjapitnya ya, betul, penjapitnya dulu. Setelah ini apa ini? Oh, pelindungnya dari penjapit. Apalagi ya? Oh, selebornya dari ban. Bannya betul. Bodinya. Apalagi ya? Selebor ya, betul. Penutup atas. Ya, selesai. Waktunya isi BBM biar buat perkebunan. Ya, ini pompa ya biar penuh isi BBM-nya ya. Oke, selesai. Let's go, mari kita ke perkebunan. Wah, ini kita masukkan kayu-kayunya ya. Kayu-kayu yang nggak diperlukan biar bersih lahan untuk pembangunan rumah kita. Selesai. Sekarang ke misi yang kedua, yang berikutnya. Mari kita bersihkan bagian berkarat. Nah, kita bersihkan berkarat biar mobil semakin kinclong. Ya, kita bersihkan ya. Setelah bersih kita cat ya. Kita cat bagian atas, bagian bagian samping bodinya biar mulus ya, kita cat lagi. Nah, udah selesai. Nah, tinggal atasnya belum. Keren, udah selesai, kembali seperti baru, siap untuk pembangunan berikutnya.